Eh, setan, lu bawa apa? Jadi gua juga. Tadi gua, sekarang gua. Lu nih pegangin dua biji di depan. Ngidupinnya kemana ngidupinnya? Hah? Ngidupinnya mana? Jangan dihidupin, bakar. Itu kuncinya ada kan? Ya, tangkinya kopong. Baju-baju, gue minta yang bagus-bagus. Lu kasih baju yang kayak begini, coba tuh. Hah? Gue nggak ngerti, coba ini. Bahan apa kayak begini? Nih. Ini kan koko. Di belakangnya ada ginian. Yang bener aja lu. Lu mau gimana sih? Ngapa? Bapak jangan Gua sebagai langganan nih, tahu nggak? Bapak waktu belinya sama siapa orangnya, saya apa dia? Apa, Bang? Jangan marah aja. Yang kemarin belanja kan? Iya, bener. Yang dia. Yang gimana sih, Bang? Ya, yang kemarin belanja. Belanjanya sama gua, bayarnya sama gua. Pan uang ngasih pakainya lu yang ngasihin, budeg. Bagaimana sih lu? Kagak mau tahu gue. Benar. Gantiin nih. Ini coba. Gue beli kaos. Ininya dijahit. Gue mau masuk dari mana? Ini coba. Abang, yang abang kemarin belanja kan? Iya. Ini belinya sama dia kan? Nah iya kan gue beli sama lu. Lu gua boleh dimusuhin waktu. Lu nyari lu. Makanya abang salah juga, Bang. Masih salah, gue yang beli masih salah. Kenapa nggak diperiksa? Berarti ini bukan baru ada sini. Kemarin juga, Bang, kemarin ibu-ibu ngomel lagi aja sama dia. Kenapa tuh? Orang minta kata baju gini, dikasih baju segini. Wah, lu bener-bener, lu bener-bener nggak ngerti juga lu ya. Bolot lama-lama gue matiin lot nih lot. Lu semua jadi salahin gua. Abang salah toko kali, Bang. Apa yang salah toko? Makanya orang gua tahu kalau di sini. Orang ngomong dengerin. Ini budeg sih. Yang budeg siapa sih? Hah? Yang budeg mah dia, bukan saya. Gua nggak mau tahu nih, coba. Malu gua kan. Malah ini bagus, Bang, jadi. Ah, bagus apaan? Jadi dua model. Model apa? Yang depan model koko, yang belakang ajer-ajergan gini gue. Anu dah, abang ngomong aja sama dia. Saya mau sahur dulu nih. Lah, ini gimana? Gimana? Bentar, Bang, bentar. Gantengnya pacarku, gantengnya pacarku, tak jemu-jemu aku memandangmu. Ih. Ini kenapa butik jadi sepi nih? Ini kenapa butik jadi sepi? Mereka nggak tahu apa kita datang ke sini. Hah? Ini pada kemana ya penonton? Ngelihat karyawan saya kagak? Kagak. Bubar. Masa orang sebanyak ini gak ada yang ngelihat karyawan kita? Ben. Ini semua karyawan kita, ini semua. Ini semua karyawan kita. Puma. Iya. Gua nggak bisa napas, bego. Motornya kagak jalan. Ah. Pegangan kenceng apa sih? Jangan kenceng-kenceng apa? Ya bagaimana? Kenceng kemana motornya kagak jalan, mogok. Ah? Motornya mogok. Masukin giginya. Kalau gigi ini gue masukin berarti gue ompong dong. Kok sini-sini juga, leh? Lah, motornya mogok. Hah? Muka lu mana sih, Rot? Lah. Kayak balapan lu pakai gituan. Aduh. Turun, ada motornya mogok. Ini. Pet lu bawain, pet lu. Anu, helm lu. Itu bukan pet bibir, bego. Ini gua keberatan pegangin ini, kerot lu pegang. Apa dah? Masa gua di kayak ojek di depan semuanya gua, lu pegang apa lu? Lu sih. Lihat tuh businya. Bensinnya habis gimana? Bensinnya. Bensin lihat. Ya ampun dah. Gua kata pulang nggak bisa, nggak ikut gua lu. Kenceng ban mah. Ada. Gua berharapnya mati rotek. Bannya kenceng. Bukan ban, bensinnya ada apa kagak? Ya ampun. Rantai. Ban! Hah? Bapak lu! Banyak kabut ya. Kabut mata lu kayak bahasa angin tuh jauh banget. Kabut. Kabut apa itu tuh? Lihat tuh. Nih kita rasanya ini pulang masuk angin nih Lot nih. Hah? Aduh, motor apanya sih lagi? Waduh. Nih. Yang namanya kerjasama, dengerin. Yang kerjasama. Ngapa sih lu? Ini pegang lu separuh, gua megang ini separuh. Ini gua tiga-tiganya gua yang megang. Lu bonceng enak banget begitu aja. Lah kan gua bonceng. Lah kan gua kata juga itu. Lah gantian kalau gitu. Lah udah pegang depan lu. Nih pegang. Sini. Naik lu. Tuh. Nih. Nih. Setan lu bawa apa? Jadi gua juga. Tadi gua, sekarang gua. Lu nih pegangin dua biji di depan. Ngidupinnya kemana ngidupinnya? Hah? Ngidupinnya mana? Jangan dihidupin, bakar. Itu kuncinya ada kan? Ya, tangkinya kopong. Lu norak banget ngomong lu. Tangki kopong. Lot. Kencingin ya. Motor kencingin. Aduh. Ya, bensin aja lu nggak kebeli. Lu nggak mau beli numpang ah. Gua mulu kan motor gua ini. Lah gua masih mau numpang udah bagus lah lu ini. Numpang galak. Dorong. Gua nyari bensin lu ya. Dorong aja dorong. Itu jangan lepas itu dorong. Dorongnya kemana? Ke belakang. Dorong ke belakang gua jadi nyungsang lot. Gimana lu belakang. Ya. Habis lah kaki gua dah. Bali dong, Bali dong, Bali dong. Saya ini jualan nasi. Beli satu, kamu dapat satu. Beli dua, tetap dapat satu. Nasi? Iya, nasi bungkus. Hebat banget sekarang ini. Iya. Aduh. Iseng aja lah dagang. Kerja di mana sekarang? Dagang nasi bungkus. Waduh. Iya, nggak kerja. Biarin maling mah dia lapar. Iya. Emang berdua? Hah? Berdua? Ntar kalau habis buat nambah. Ya. Enggak, emang nggak dapet daging, Nono? Apanya? Hah? Enggak, emang ada yang pakai telur doang. Daging? Enggak pakai daging, telur doang nih mah. Enggak dibawa. Mata lu. Orang nggak pakai daging nggak dibawa. Lih! Mali! Ya, dasar lapar lu. Emang ada orang lagi? Agak kesempetan nih, Li. Mali! Makan nih. Nih. Enggak bawa air. Apa? Air. Ya enggak, saya mah cuma dagang keliling. Air dari mana? Nah, tenang, Bu. Air di plastik. Saya mah enggak dagang, enggak pakai dagang air saya mah. Ya, terima kasih ya. Ya. Ongkosnya deh. Mogok. Ya lagi nggak diiniin sih. Kalau mau pergi jauh-jauh harus sehat. Ini emang tiap bulan puasa bagi-bagi nasi itu. Siapa yang bagi-bagi? Yeah. Kita mah nggak bagi-bagi. Kita mah dagang. Waduh, benar-benar besar nih pahalanya. Wah, nggak pakai pahala-pahala. Waduh, saya mah dagang, modalnya cuma dikit. Bayar. Hah? Bayar. Bayar? Iya. Gua kalau bayar gua. Lah, gimana sih lu?